Horas. Selamat Natal madihita. Selamat Natal. Hamu akamana minanami remaja na pasubulung. Hami selamat hari Natal ma di sude ruas do namar minggu marhite online. Saya toktong mahita mangidoho tutuhan debata asa di pasu-pasu hita diramoti jala dijagai hita sude ruas nihuriata sibuan pasu-pasu matutu hita tu akahumaliang jala damini tu hatai matutu nasahat tuganub keluarga tabe nangpe dang boy hami parhalado alani partikian do situasi ro tujabut tabe la hopasahat to selamat Natal nami tuhamu sude keluarga ruas di hakepeta marunang alai marhiteon ma hupasatami selamat hari Natal ma dihita salhutna Selamat hari Natal. horas marhita kudul mahamu. Mangasahon padonganion ni debata pardenggan basai nunga sahat tita nuaing tuari pesta Natal perjolo di tahun 2020 sadarion alani jumulu ma pinasahat tuhamu selamat Natal ma dihamu saluhutna. Di soarahon pesta Natal sadariodo tuhita marhite topik nama dok Yesus si palua portibion lani dang tagamon mabir behita alai mangulu mahita di bagasan das niroha godang atong halasonotama sadarion hinabalgani asidot holong ni rohani debata marhite nang tubu si palwai di hasianganon bahen halwaun dot hanguluan na salileng nilileng na dihita atong siya nasaroha ta hamalatehon ma dengan basana na sumurungi tapuji ma ibana marede mahita bukede nomor 57 ayat sada dot tolu.
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai jala maringa di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak tesada na sian amai. Gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan ni bata amanami na di banwa gijang madok mauliati rohami tuho alani godang ni asidot holong ni roham di kami ay di basa-basaw kodo anakmu na sasadai tu kami na di pardangulanon asa malua kami marhite-hite ibana siya dosa dohot siyang kamatean sa leleng ni lelengna hupang ido kami tuho sa isodangi marohanami na hulomi marhite-hite tod di parbadiay akop ni say parrohay mahami asa huboto kami madok mauliat ituho asa tarapul situturo hanami di hagugutan dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dihita sa bukede nomor 2 ayat sada. Lagi kamu mapati ni debata di pesta Natal sadarion iman tersurat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiar kamu ay barita halalas ni roha gorang do hubuat tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi atong ramanggidogu mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogui mahami mangulahom parpaten. Mari dihita siya bukwede nomor 52 ayat sada dohot 2. Manuno
Turian itu hatta di bagasan roha na hohom tatopoti madusatta nagudangi tu adopan ni dibata. Ale Tuhan dibata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujau kami do warmu nabadiai ala na tergogo tami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus anak debata nang kabejolma alani hami. Autunang alani asing roham dihami. Ale Tuhan, ajari mahami paubahon rohanami, marningot nang hinaholongmu hami di bagasan Yesus Kristus, na tubuh tupur tibion, lau paluahon hami. Asi maroham dihami, saya patotong ma dihami roha hama liateo tuho, o to di perbadia pangapun di namarsa roha, pamalum masalhut na bernit binain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlatis roha hami mangulahon lomo ni roham, odo perhitian ni nasa asin ni roha, sayunang tulak kami. Ale Tuhan debata, asi maroham dihami, saya paluas mahami mernida hapataranmu di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, na tubuh di bara ni Betlehem. Ukah marohanami saluhutna, asa tubuh Yesus di bagasan rohanami. Asa tumuba roha do pikiran nami, gabe huoloi hami ho anupikit. Ale Tuhan nami, dangadong nahu pangasau kami dukon ni asini roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu do nahu pangasau kami tujolom. Di bahini pasonang jala apuli mahami akka na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bagani debata taringot tu hasesan di dosa. Songododo pakkaholongin ni debata di portibion. Pola do anakna nasa sedai di lehon. Asa unang mago ganup ng porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapong ma di debataan di gijang. Marede hita siya bukwede nomor 608 ayat 4. Tajahama hata ni debatat turpuk ni are pesta Natalon
Imana tersurat di Yesaya 62 mamuka sian ayat onom sahat rori ayat 12. Nunga hudoko tu atas parimu ale Jerusalem aka perjaga manipatari manipaborngin totong dangolo sipna sida. Hamu ale aka napasingoton sio tu Jehovah unang tung marpasadian hamu. Nunga pola manuari Jehovah tu siamunna dohot tu tangan ni hagogonna nasatupa be lehonoku emem panganon ni akka musum jala nasatupa be inumon ni halak siliban tua anggurmu naung hinang alutonmu. Ruar mahamu sian akka harbangan sai paharno pamuma dalan dibangsoi paletes samu dalan balubungi paduruhamu akka batu patidak kamu ma partonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Jadi gorani halak mana sida bangso na badia akka na penaluan ni Jehovah jala ho targoar na hinaholongan huta naso sita di korolbe ido sahatna martua do akka na tumangihon hatani di bata jala na upiapsa. Marede sia bukade nomor 53 ayat sada dohot ayat 3. Hatidako ma hapor siaw tai songon na hinatidako ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion rap mahita mardok hapor siaw di debata Jehovah ido ama pargogo na suatulusan na tumo palangit dohotano hapor siaw di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sedai iman na tinubuhon ni si Maria nagabegabean siato di parabadia adorang so habubuan ido tuhatta natumaur na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu bano toru dung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul sisiamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatulusani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halana mangulu dohon namate
au porsea dito di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot di hasasani dosa dohot di hatai namadok mula mengulus sogot daging ni halak nang mate dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tabegema sunggul-sunggul. Sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion di pesta na parjolo di maari hatutubo ni Tuhan Yesus. Tabegema nomor sada goar ni mingguta sadarion ima pesta Natal parjolo parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus. Topik minggu Yesus si palua portibion. Yesus Juru Selamat Dunia. 2. Perayaan Natal. Sadarion ima pesta Natal parjolo parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus. Laos patupaun ni huriata do sadarion ima marulaon nabadia perjamuan kudus. Jala papungupelea tujolo do hita sipul jamita bahen tupata tuulaon diakoni sosial HKBP. B. Di patupa huriata do pesta Natal paduahon parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus di hari Minggu 26 Desember 2021 masuk pukul 9.00 wita di gerejaon. Laos di patupado ulaon maka tidakon haporseaon manang malua tu akka yana kota naung marguru di tahun 2020 sadaon jala papungupelia tujolo do hita bahin tupata tu radio bona pasogit HKBP disude akka ulaon perayaan Natal di gerejaon totong mata ingot lao mangulahon protokol kesehatan. Ima memakai masker, menjaga jarak, jala tidak bersalaman. Tolu menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. Songonima sunggul-sunggul dihuriata di bagasan mingguon tatanyakon ma asa gabi pasu-pasu dot las neroha dihita tarlumobi gabi hamuliaun ni goar ni tuhata. Amin. Marede mahita sabukwede nomor 614 mamuka sian ayat sada laos tapapunguma peliata sada a dohot sada b.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Natal madihita. Selamat hari Natal maka manami na digijang di lantai 2. Selamat hari Natal madihamu. Selamat hari Natal ma ruas ni huriata na ibadah online. Hamu kadongan sahuria di nata pestahon sadarion pesta Natal na parjolo perningotan di hati tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si palua jolmai si paluata tabukama jamita Evangelium Lukas bidu 2 ayat sada tu ayat pitu. Lukas 2 ayat sada tu pitu. Lukas pasal 2 ayat 1 sampai ayat yang ke-7. Saya akan baca dalam bahasa Batak. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gonggomanna pamilangon parjolo mai uju di gonggomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubonani pinasana borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem alasian poparan jalan margani si Daud ibana pasuraton dirina rapdohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida ido anggo sahatna hamu kadongan molota pamana turpukon buasa si Lukas bidu 2 ayat sadaon dot ayat 2 pola do didok nakingan adong paretas yang Kaisar Agustus disuruh ma akajol mana ginomonganana manuraton dirina didok ma muse di ayat 2 i pamilangan parjolo uju digonggomi si Kirenius tano Siria. Mahira-hira maksud ni si Lukas diturpukon di ayat 2 dot di ayat sadaon. On maha kadongan sejarah di Portibion mencatat bahwasannya inilah sensus pertama di dunia ini. Jadi muladong suku-sukun pengetahuan umum di manakah sensus pertama dilakukan tersurat di Lukas 2 ayat sada dot ayat 2 ima alusna. Sensus penduduk pertama di dunia dalam sejarahnya dilakukan ini. Tarsurat ma di buku Nabadiaon ima sensus di halakrom hati hani turpukon jelai mana terjadi lapatana mau kadongan fakta berbicara bahwasana pernah terjadi sensus ketika kekaisaran Roma menggonggomi luat tiki jala nang si Joseph si Maria mandohoti
sensus na pinatupan ni pamerintah Kaisar Agustus. Hamo kadongan jalabuha sama ikondohot si Joseph, ikondohot si Maria, pasurato dirina tu sensus penduduki asa ima dalani debata, asa ima dalani debata, borhatma si Joseph, borhatma si Maria tu Bethlehem hutana metmeti di sido tubuh Kristus si paluai. Lapatana hamo kamang hamo kenang remaja na posubulung hita naro di parmingguan sadarion na ibadah offline dohot online. Singkatna songonon, Allah memakai hukum di dunia ini, Allah memakai peraturan di dunia ini, Allah memakai sensus penduduk pada saat itu untuk menyatakan kehendaknya. Tanpa disadari Kaisar Agustus, sensus penduduk itu adalah kehendak Tuhan, rencana Tuhan supaya Yusuf dan Maria berangkat ke Bethlehem. Tapi Agustus, Kaisar pada saat itu tidak mengerti, tidak mengetahui apa maksud Tuhan. Disitulah bisa dikatakan bahwasannya Tuhan memakai sejarah kehidupan manusia. Dan itu adalah fakta, betul-betul terjadi. Pernah ada sensus penduduk pertama kali di dunia ini. Itu bukan berita bohong. Artinya berita kelahiran Yesus Kristus itu adalah fakta. Berita kelahiran Yesus Kristus adalah fakta, bukan berita bohong, bukan hoax. Songonata BG dia ka berita-berita di Portibion dang tutu Yesus itu bu, dang tutu Yesus di bata, itu hoax. Fakta berbicara, pernah berangkat salah satu penduduk pada saat itu, Maria dan Yusuf berangkat ke Yerusalem, berangkat ke Bethlehem untuk melahirkan seorang bayi di situ. Jadi itu fakta, itu benar-benar terjadi. Peristiwa kelahiran Yesus itu benar-benar terjadi. Jadi yang kita rayakan di Natal ini adalah kelahiran Yesus yang benar-benar pernah terjadi. Ido bahe narohi tanuaing torop hita namar minggu di Arianon. Polado sabang kutulu halak ala ni gudang ni hita naro. Laho merayakan Yesus dong tubuh di Portibion. Fakta itu betul-betul itu terjadi. Jala di boto tuhatai do nang sejarah parngoloni jolmai di payut ibana do. Kalau Allah tahu sejarah kehidupan zaman dulu, kalau Allah mengikuti perjalanan zaman Romawi pada saat itu, sejarah kehidupan manusia pada saat itu, sekarang pun Allah itu mengikuti sejarah kehidupan kita. Allah mengetahui sejarah kehidupanmu, kehidupanku, kehidupan kita semua. Allah tahu itu. Bagaimana saudara ketika kecil, bagaimana ketika saudara SD, bagaimana ketika saudara remaja, napo sebulung, dung berumah tangga. Tuhan tahu itu, sejarah hidupmu Tuhan tahu itu. Dan Tuhan tahu masa depanmu bagaimana ke depan ini. Alani hamo kamang hamo kainang remaja napo sebulung ruas dia ke pita marunang. Alau di boto di batado, ala di boto di batado sejarah parngoloni jolma di payut ibana do parngoluata ti kita gelek kita satu sonarion satu tujoloanon masa depan. Ala di pasahat masude itu di bata ngulum hahi pasonmu, usaham, parkarejoanmu, kuriaon, keluarga tabe. Karena dia tahu apa yang terjadi di dunia ini. Dia tahu sejarah kehidupan kita itu, makanya dikatakan Lukas 2 ayat 1 ayat 2 itu makanya dikatakan adong sensus penduduk lapatana Tuhan memegang sejarah kehidupan manusia. Nah mangihut buah sama di ayat itu didok di panggagatan Yesus itu bu.
Siapa di sini yang bawa Alkitab bahasa Indonesia? Apa itu arti penggagatan? Coba dulu remaja atau napas bulung, baca keras-keras ayat 7 dalam bahasa Indonesia, yang bawa Alkitab bahasa Indonesia. Silahkan, dua-dua ya. Siapa yang bawa bahasa Indonesia minta tolong. Please help me. Dua ya. Penggagatan itu, maaf, makanan ternak. Itu penggagatan. Kalau kita lihat di sini kandang ini gambar. Ini yang buat napas sebulung. Lebih jorok dari ini tempat kelahiran Yesus. Lebih jorok dari ini. Ini kan cantik dia. Dari kertas karton dia, dibuatlah jerami-jerami kayu. Yesus lahir di tempat yang jorok, di kandang hewan. Maaf, disitulah semua kegiatan hewan, di kandang itu. Yang makan, yang tidur, segala macam lah. Di situ Yesus lahir. Apakah tidak mampu Allah itu membuat Yesus itu lahir di tempat yang layak? Di hotel kah? Hotel bintang 5? Atau janganlah di hotel, di kasur yang empuk. Bisakah Tuhan itu membuat itu? Bisa. Tapi dia tidak mau. Justru Yesus lahir di tempat yang jorok ini. Kenapa? Kalau ada pertanyaan, kenapa Yesus mau dilahirkan seperti itu? Ayat 7 bagian terakhir itu jawabannya. Ala soadong, itu kata kuncinya. Karena keterpaksaan. Soadong inganan, na asing, gak ada tempat yang lain. Mau tidak mau ya di situ. Bayangkan Bapak Ibu, anak saya si Deborah lahir di rumah pendeta waktu saya di Tanjung Uban, dan saya yakin di antara ibu-ibu jemaat AKP Tamarunang ada juga mungkin yang melahirkan di rumah. Si nomor 2 dilahirkan di rumah bidan. Si nomor 3 dilahirkan di rumah sakit. Tidak ada anak saya yang lahir di kandang hewan seperti ini. Ada di antara kita yang seperti itu? Ada orang yang melahirkan di tempat pengungsian di Gunung Semeru. Ada orang yang dilahirkan di tempat-tempat yang tidak layak, di kolong jembatan. Bagaimana dengan kita? Apakah ada yang seperti itu? Mungkin kalau saya tanya, di mana kita semua dilahirkan? Jawabannya yang minimal ialah di kasur, di tempat tidur yang empuk, atau mungkin di tikar, di tempat yang layak. Tapi justru Yesus itu, Tuhan kita yang kita sembah ini kok lahir di tempat yang hina, tempat yang jorok, yang najis, yang kotor. Kok dia mau dilahirkan di situ? Itu pertanyaan besar bagi kita Bapak Ibu. Itu pertanyaan besar bagi kita sekarang. Kok mau Tuhan itu lahir di situ, di kandang yang jorok itu? Apa maksudnya itu? Apakah tidak ada tempat? Apakah nggak bisa dibikin yang hebat, yang wah, yang keren? Apakah nggak bisa dibikin di Siloam? Nggak bisa bikin di Awal Bros? Kenapa harus di kandang yang hewan ini? Ini renungan bagi kita semua, refleksi Natal bagi kita semua Bapak Ibu, saudara-saudara semua. Disinilah Allah mau mengatakan bahwasannya Yesus itu di pihak yang lemah, Yesus itu di pihak yang disingkirkan, Yesus di pihak yang diacuhkan, Yesus di pihak bagi orang yang dinomor 2-kan, dinomor 3-kan, bahkan yang dibuang.
Yesus di pihak orang yang teraniaya. Itu dia. Jadi kalau ada di antara kita yang merasa tersisihkan di tengah-tengah masyarakat karena status ekonominya, kalau ada yang terpinggirkan karena status pekerjaannya, kalau ada yang dipandang sebelah mata begini karena keadaan hidupnya, kalau ada yang tidak dipedulikan karena kesehatannya, hamua kamang hamua kainang bermacam apa sebulung, Yesus hadir di situ. Yesus hadir bersamamu saat ini kepada saudara-saudara yang diacukan, dilecehkan, disingkirkan, dibuang di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah pekerjaan. Yesus bersamamu saat ini, amin. Jadi Yesus hadir bersama saudara, bersama saudara sekarang ini. Dan dia di pihak yang lemah, dia di pihak yang menderita, dia di pihak yang sakit. Itulah makna kenapa Yesus mau di tempat yang jorok itu, kandang hewan itu. Karena rumah orang Yahudi dulu begini dia, rumah depan ini untuk ruang tamu. Ada 2 ruangan, ruang depan untuk ruang tamu, untuk yang punya rumah, ruang belakang untuk hewan. Sama itu kayak kampung kita di Siborong-borong sana, di Tarutung sana, di Samosir sana, di Sikubak-kubak sana, di Sidison persikubak-kubak kate. Pers Selindung, Ubereng Jamudio Puku, Sarupa Songon Halak Dian Risodo, bertingkat songon di rumah panggung, diturunai imaka hewan peliharaan. Akana tuan rumah di Gijang mak hira songoni ale molo halak Yahudi, di bagian depan itu rumah untuk keluarga, di belakang rumah untuk hewan. Bayangkan Yesus itu dibikin di situ. Bayangkan betapa hinanya dia. Dia mau terhina karena kita. Alani hita do ibana roh hama kamang hama kenang. Alani hita alani yau alani hamu. Karena kita manusia hina, makanya dia mau terhina. Alani unang magabi marisuang perayaan Natalon di hita. Unang laos mulak kita songoni dangadong nata buat manak di siang gerejaon. Ala pengorbanan di Yesusi bere kita ma tung mace argado di hitai. Ditinggal ibadah do hasangapon di si surgoi, ditinggalkan dia kemewahannya itu. Surgo nagok hasangapon, nagok hamoraon. Ditinggalun ibadah do tuat ibadah tu portibion, masuk tu kandang hewan yang hina ini. Bagaimana mungkin itu terjadi? Terjadi itu. Itulah kesederhanaan Yesus. Kesederhanaan Yesus dalam hidupnya. Untuk itu semua pengikut Yesus hendaklah hidup yang sederhana. Perkataannya sederhana, tingkah laku hidupnya sederhana. Itu dia, kesederhanaan Yesuslah yang mau dibawa ke dunia ini. Bukan yang gak bisa dia dengan kemewahannya, dengan kerajaan surganya dia datang ke dunia ini. Tapi dia tidak mau. Dia datang dengan kesederhanaannya. Hamakamang hamakenang dak kudok dang bo pakeonmu aka perhiasan daong. Pakai mana adongi alai yang go pribadi na sederhana. Yang go simakuda pon hata taon hatana sederhana. Yang go sikap taon sikapna sederhana. Dari sini yang penting hati kita ini timbullah kesederhanaan itu. Silakan pakai apa yang ada, tapi yang lebih penting ialah hati kita ini hati yang sederhana.
Jela adong do tafsiran Muse na asing na hujahami buku panggagatan di dok mai kata luma di hata Junani. Iman naking panggagatan kata luma. Dan ternyata di buku yang saya baca ini orang-orang Yahudi itu adalah orang-orang yang ramah. Orang-orang yang penuh kekeluargaan, ramah, dan orang-orang yang penuh kekeluargaan. Mengapa seperti itu? Mengapa dikatakan orang-orang Yahudi orang-orang yang ramah dan penuh kekeluargaan? Karena Yesus mau ditampung di tempat mereka meskipun tidak ada tempat lain. Tapi disitulah bentuk keramah-tamahan mereka terhadap Yesus. Itu makanya orang Yahudi disebut dengan orang yang penuh dengan keramah-tamahan dan orang yang penuh dengan kekeluargaan. Nang pe Yesus tubuh di badan pinahan di panggagatanon, tetapi di situ tafsiran itu melihat bahwasannya orang Yahudi penuh dengan keramah-tamahan dan kekeluargaan. Sarupa masongon halak Batak, orang yang ramah tamah dan penuh dengan kekeluargaan. Dan kita waduh, salah doau. Songni do kan, partamu do halak Batak kidangi. Ido olop-olop ikut songoni do tong. Partamu do halak Bataki. Ikut ngotota do hama kadongan partamu do halak Bataki. Wingot do tiki. Bisarullah hami praktek pahai jae dang di pasar nai di duluk-duluk ido nakuk tu gijang 6 kilometer duluk-duluk di hutan-hutan itu. Mauliate madiho ale Tuhan natoktong mangalehon berita nauli dihami nungatol has hatam tuhami Tuhan berita halalas ni roha godang dihami di ari Natal napar joloon dilas rohanami mamestahon ari parningotan hatutubu ni Tuhan nami si paluan nami parmahan nami jalan nunga hubuat hami tutu sian hatam asa ingot hami hodo Tuhan sejarah namamboto namangyut ihut pardalanan ningulu nami jala satakasma adong serep niroha di hami ruasmon jala toktong udahlah tok kami roha partamueon di hami ruasmon ido tadana hami halak naringgas halak na jonok di depanmu nunga torop di sona karos di huriam naro di parmingguan Natal di sadarion pasu-pasu matuhan nakamanami nanami remaja na posubulung rodi akan sekolah minggu sahat tu akan lansia ramoti mahami amang dia ka perkerejuan nami ulau nami siganupari aka usaha aka tiga-tiga parbue ni tangan nami ale amang sahat di homa ruas di huriamon ia adong akan namarukil alaniaka perkerejuan na tukoma Tuhan mangaramoti ia adong nagomos mangidu pangarupanmu Tuhan dia ka pergumulan di keluarga ho Tuhan dau ni mana sida tatap tiup haporsionna asonang gabi bebunosan ros ni huriamon unang tahutan mamereng masa depan ni keluargana iya dong ros di huriam na mangidu pasu-pasu perakonon jamama amanami inanamion Tuhan pakkuligi nasida ganupari asanang nang sida pe toktong mangidohon pangiduan na mariti tangiang manang dia ka ulaon aka usaha nasida tukoma Tuhan mangaramoti ros ni huriam na dibagasan parsahiton Olivia Boru Sianturi na hubigi hami hurang hipas pamatangna tuhoma Tuhan upasat hami boru ni huriamon asa homa
padauni di ibana Agusta Kristin Boru Sianipar tuhoma Tuhan upasat hami daunima pamatangna amanami MU Hutagalung inanami Nyonya Panjaitan Boru Sibolon amanami nadeak dia karos di huriamon Tuhan pargugui ma lehon hirasti pamatang asa sumuang persahito nasida boy rap marpungu di hami di gerejaon Tuhan hutang ekok kami ma nang negara nami nang luat nami Makassar Maros dot akahumaliang nang huriam HKBP Tamarunangon pasu-pasu hami ro di parmingguan mulak pihami anongan tu bagas nami ganup membuat dame membulas di roha jala di pataruho hami sahat tu ganup bagas nami ditongani cuaca naso menentu dia pala sadarion atong Tuhan saya tatap ma huriam saya tatap ma HKBP Tamarunangon nang sude rosni huriami mahrite Yesus Kristus hami martangiang amin. Tapasama peliata 70 peliat 2 tu pusat HKBP Maret di Mahita sebukete nomor 605 ayat sada
dusun ma. Hama kadongan noeng masuk mahita di acara ulau nabadia. Domutu aturan huriata akana marlau nabadia ima ruas ni huriata naung maka tidak ko kaporsiona manang naung malua. Atong taparadema edeta buku ede 152 holan ayasada. Asini rohama dihamu dohot dame nasian tuhata debata martang yang mahita. Hamu kadongan napinar hamauli debata tasakap donuang mangaton parpadana nabadiai alani mahubain huapoi mahamu asa jumolo tatibang parturena manang natau dohot hita mangaton adidok hatan dibata ikon jolo ditakasi jolmai dirina dungpei asa dipangan sagu-sagui dohot manginum sian panginumani ay molo sautau ibana na mangaton dohot manginum uhum na mangonai tu ibana do ibana disi dibahen naso dipadang rohana daging ni Tuhani dibaheni patakasamu marohamu nabe manang natau hamu jala manang naung jupak kamu rohana ture songona pinangido ni Tuhan Yesus sian akka nanaing marulaun nabadia
ai holan akan na uduk roha jalana manol soli rohana alani pambahenana na saturui jalana monopoti dosana jalana porsia dihasani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton ingot hamuma hatani Tuhan Yesus nama dok ikon hahulunganmu Tuhan de batam sian nasa teatem do sian nasa hosam dot nasa roham ima patik na parjolo na ubalga alai do conido na padua honi ikon hahulunganmu dodonganmu songondirim molo disormi tokoroham doho parangem tu patik odeng dang tarbaen so par hatutuanmu pardosa ho ainu ngadilau siho patiki di bagasan roham dohot marhite sian hatam dohot marhite sian pambahenanmu di bahini unang neang roham mandonohi pangaton nabadiai jalau nang tois mangat pangalahom unang matpangasi ay nabadia do ingot hamuma ditada debata do akana di ibana na sumurut masyan hagiduho namadok guarni Kristus unang maliluro hamuna aidang olo debata isahan ope manang isi na soporsia di Tuhan Yesus jala naneang roha di pakokopon di Tuhan Yesus jala naolo dope mangulah dosa unang ma dinunohi nabadiai ay nagabe uhum doi tu ibana ale manang isi na marsak roha lani dosana jala na mangido asini roha tu debata marhite Tuhan Yesus jala na mangido gogoto di perbadia asalam ias ya dosa pos marohana dapot sama hasani dosa alani pakokopon di Tuhan Yesus marhite papadana badiai sumahapon dirina turohamu amin jongjong mahita patakasamuma rohamuna jala alusi hamuma suku-sukunon naparjolo di parhatu turohamdo halak pardosa hosian hatu tubum dohot alani pangalausim di patik di debata molo di parhatu turham dogma olo di parhatu turhamdo natama uhumoni debatahon waeng dohosogot alani dosam top pamarohana yas jalapai baru matod dina marsiho di bagasan hami leho matod di perbadia margogiho kami asa lam tos rohanami sian nasa dosa jala asalam badia parangenami salam pahot maha porsionani di pakokop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong tangyo kamu ma hata pulapul na diberita na uliih songonodo holong ni rohani debata di portibion amen udul mahamu mari de mahita atong tangi hukamu ma toreni Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan abadiai dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burginai
uju tarjehe ibana didok ma mauliate dungin di ponggoli mai di parlehon ma tua kasisianna huhut ma didok jalo hamuma jalapangan ma dagiku dui dan leon tuha matian humokopamu saya baik kamu masongoni bahen paringutan muna diau dunsun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi di parlehon ma tua kasisianna uhut ma didok jalo hamu ma sudai hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maun marhite hite bundarhu saya baik kamu masongone baen parengutan muna diau atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni dibata uhut mahita maredde bahen asisani dosa munah iman nama ngarapoti
Didok Tuhan Yesus Kristus. Thank you.
9. Sang
Martang yang mahita. Puji ma Tuhan di bata aleto di kujalan nasarohaku di bagasan memuji guaran abadiai. Puji ma Tuhan di bata aleto di kujala unang tukalupahon dengkan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena, ibana paluahon hosam sian hamaguan, jala dileho tuho dengan bahasa dohot asiniroha, para siroha jala par dengan bahasa do Tuhan debata labat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tuhitan nahobar tu dosata, jala dang dipalocon tuhitan nahobar tu hajahatota, songon asiniroha ni amama tu akana konna do asiniroha ni Tuhan debata di akka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohanai tuhita lina mate Kristus sumoko pita uju pardosa do pehita atong dalam malua manuai kita sen rimasna dunggabe parpitor hita hinor honi mudarnai di baheni sai pujo ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan di bata olat yon rodi selengelengna amen. Mare de hita buku nomor sia ayat sadahut mahita jongjong Nomor sia. Sadariok tuhita paboa di bagasan panggagata do Jesus na tubui di borhos jala di peakon ala soadong inganan nasing di parmianan nasida di patuduhonido haserepon ni rohana mamukkasian hatu tubuna Hasangapon mari di batan dari kijang dame mari tanahon jaka jolma halomani nunga tubuh Tuhan inang di bagasan rohata ganup tabor hosma ibana di bagasan rohata be ibana ma napatauhon dohot mangaleong gogo dihita laho mangadopi nasa rumang ni parngoluan nasi pata ikon mamolus galubang ni portibion Hasangapon mari di batan dari kijang dame mari tanahon jaka jolma halomani idada holan di ngulu portibion pandongan yoni di bata dihita alai marhiti hatu tubuh di Jesus di leodo dihita haluaun siang gonggoman ni dosa dohot hamatean membaik kita bolas mamongoti hanguluan na selengilengna alani gok puji-pujian marohata tu ibana naung tubuih laho pasangapon ibana ganupari peliata tu debata martang yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silon leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus
upasat hami masiana nelehon mi tu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu mai jala ramoti asahu parasya kami pelianon pati bulhon harajaon murtonga-tonga ni huriam do ti portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni seleon-lehon mi tu hami asalam gir-gir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Debata na toktong naso marmula naso marpasohotan upuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu adorang somarojahan dope hasyanganon dang tarabat siboli sakapmu dang sudat tahim na badiai di bahen dosa nami alani holong ni roham na balga naso hadodoani di baheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakapmu ima parsuru di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asa malua hami sia dosa hamatean dohot sian uhum jala macohot hami mangulahot dosa ope saya si maroham di hami togihon mahami tu anakmu sai bahen mahami gabe si luam di tu ibana asa upani halau jaun nahami ala nati naonna na berniti dohot hangaluton humokop hami asa ibana napuna hami jala hami napuna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habel gaunmu dohot haroroni anakmu gabe jolma laho panguluhok kami pardosa saya sungguli ma akka parhaladoni huriam mamaritahon barita na uli itu salut halak naung patar hasangoponmu jala naung jupang dame dohot hasonangan saya lehon mapit tu nau kap tu akka halak si pelebegu dohot tu parogamuna asing asaro na sida mengoloi Tuhan nami Yesus Kristus saya raja ima saluhut raja dohot akka suruanna asa diboto nasida naung dilihokor raja jala Tuhan na sumurungi rodi salengilingna saya lehon magogo tu akana di bagasan pangunjunan apuli akana marsak jala palua akana tergogot saya tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sude akana magodang roh didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di banua gijang saya pinorbadia maguarmu saya roh maharajaunmu saya saut malomoni roham di banu tongaon songon na di banua gijang leho matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang kami to gihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho disodakon Tuhan di batama bohina tuho jala sayasima rohana marnidaho didopakon Tuhan di batama bohina tuho jala saya di pasaor honma damena tutodim
masyarakat selamat Natal di hita. Tabain mat tangata songonon tadokma selamat Natal tusia munsia birang tujolo tupudi selamat Natal madihita. Selamat Natal Madinita.